¿Eh? Hey, Fernando, ya salte del diluvio. Perdón. Sí. No, Hermana. Una anaconda, Gaby. En una fiesta me dijo Rama. En una fiesta no, pero en el desastre sí. A matar a una anaconda, No, no, Fernando, calma. No, no seas hijo de tu madre. Mira, Gaby se quería meter. Bye. Ay, mijo, cuídate. Ay, ay, ay. Por eso no le quedaron ganas a mi hermana. Dice mi hermana que le gusta nadar en el río, pero no tanto. Pero no con agua revoltosa. Dijo Sandra, está bien revoltoso. Mira el aceite, ¿dónde anda, Gaby? Allá. ¡Seca! ¿Eh? ¡Seca! Mira, pinche güey. Car. ¡El bule de agua de sal! ¿Mande? ¡El bule del agua de sal! Sí, sí. Ándale. Ay, Dios mío. ¡Fernando! ¡Fe! ¡Ah, mendigo! Espérame. Te digo. ¡Te va a llevar el río! ¡Te va a llevar el río! ¡Métete para allá!